Масала, хьо паргӀат Ӏаш ву, цхьа а вон ойла йоцуш, цхьа а вон хӀума дан гӀерташ вац хьо. Амма хьо волчу цхьаъ ван а вена волу, догӀой вайшимма, и дей, лачкъей вайшимма, я цхьаъ вей, я цхьа муьлхха цхьа хьарам долу хӀума дей, я доге сакъера гӀой, алар, цо вуьгуш ву хьо циге. Цунна хьуначул доккха къа ду. Уггар хьалха бехке верг, уггар боккха бехке верг и хьо кхойкхуш верг ву, хьуна и хӀума хаздеш верг ву, хьуна и хӀума марздеш верг ву. ХӀунда аьлча и ца виъча, хьо хьуй волче Ӏаш вара, и гӀо а ойланаш хьайна дага а ца йогӀу, дага а ца йогӀуш, и гӀо а хӀума да ца гӀерташ. Цундела ду иза, ахьа даиман хьайн доттагӀа диканиг, нийсаниг, бакъверг харжа везаш хилар. ХӀокхунах хӀокхо хӀун гойту аьлча, даиманна хьайна уллехь верг мила ву хьажалахь. «يبعث مع من أحب», эхарт дийнахь гӀатта вогӀу хьуна шена везаш волчуьнца. Нагахь санна хьо хьан доттагӀа дика валахь, Делах кхоьруш волуш, Къуръанца гергарло долуш, суннат леладеш, хьарам-хьанал къастош, шена ца хуург хуучаьрга хоттуш, и мегар ду те, мегар дац те бохуш, цхьа хьапар-чупар а воцуш, хьан бен-башхо а йоцуш лелаш а воцуш, хӀума къастош, хӀума хоьттуш, тӀаккха бакъдерг тӀелоцуш, ша галвалахь, харцвалахь, цу тӀера дӀаволуш волу стаг, иштта доттагӀа харжа хьайна даиман. Цо хьо вуьгур ву, ша бахьана хӀоьттина ялсамане. Амма нагахь санна хьан доттагӀа бен-башхо а йоцуш, хьарам-хьанал а ца къестош, осал пайда боцу хӀумаш леладеш, зударшка хьарам-хьанал а ца къестош, забарш еш, бегаш беш, тӀех воьлуш, бен-башхо йоцуш лелаш ву иза, эцу стегах дӀахада, хьо жима волчу хьан дуьйна цуьнца кхиъна валахь, я хьо цуьнца цхьаьний деш валахь, и хьан лулахо валахь, хӀунда аьлча цо хьо галваккхур ву, цо хьо тиларчу вуьгур ву, цо хьо ялсаманин некъа тӀера жоьжахатин некъа тӀе вуьгур ву. Цундела нагахь санна стаг фасикъ валахь а, я мунапикъал сифаташ дукха долуш шегахь валахь а, масийттаза хьуна цо тешнабехк бина я ямартло йина, харцдерг дийцина гучуваьлла хьуна валахь, эцу стагах ма теша. ХӀунда аьлча мунафикъан сифат хӀун ду? Къамелаш дечу хенахь а харцдерг дийцар, пуьчаш боттар, дош кхочуш ца дар, оьзда доцу хӀумаш дийцар, барт кхочуш ца бар, и шадерг а мунафикъан сифат ду. Ткъа элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна хьуна фасикъ стаго, мунафикъ стаго сифаташ долчо хьуна ямартло йинехь, тешнабехк бинехь цхьаъ я шозза, цуьнах кхидӀа ма теша, и баккъал ша нисвелла, тоба дина хиллалц. ХӀунда аьлча хьо ма къийзавайта цуьнга юх-юха. Цо валлахӀи, биллахӀи бохуш хьуна дуйнаш буур бу хьуна, муххале а дукха дуйнаш даар, валлахӀи, иштта ма ду и, валлахӀи, вуьшта ма ду и, валлахӀи, ас дуьйцург бакъ ма ду бахар, иза муххале а мунафикъан сифат хилар ду. Иза ша буч беш пуьчаш хилар ду. ХӀунда аьлча ша буч болу пуьчаш, и бакъ ду ала цхьаллиг цхьа бух бац цуьнгахь, дуй баар доцург. И дуй баарца гайта гӀерта иза, ша дуьйцуш долу харцдерг бакъ ду олуш. Амма Дала Къуръан чохь дуьйцуш ду эхьа: «وجاءته إحداهما تمشي على استحياء», боху Дала. Ткъа цаьршиннах цхьаъ йиъира Муса-пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалам, эхь хеташ охьа а таьӀна. Аьлча Дала эцу зудчунан куц дуьйцучу хенахь и хӀума хьахийна. Эхь хеташ йиъира аьлла. Цундела эхь зудчунна а хета, эхь стаганна а хета. И эхь хетар ийманан дакъа ду, и ца хетар мунафикъан дакъа ду. Оццул чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Цундела цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стаг эхь долуш валахь, цуьнгахь ийман хилар, и дацахь, цуьнгахь ийман ца хилар. Цундела стаг ша галвала, харц некъа тӀе вала герга валахь, я къам ша хӀаллакьхила герга додахь, Дала цаьргара эхь дӀадоккху, бехк дӀабоккху, гӀиллакх дӀадоккху. Цундела Далла дезарг даиман хӀун ду? Шен къиношна къера хилар. Эхарт дийнахь, масала, стаг ву валор волуш. Нахана массарна гуш хир ду цу стаганна АллахӀ Дала деш долу хьукум. Дала эр ду: «Ахь хӀара дири?» Цо: «Дира», эр ду. «Хьоьгара важа делири?» Цо: «Даьлла», эр ду. Аьлча, эцу стага шегара мел долу къа даьлла долу, ша мел дина долу къа ша дина долу. Дала: «Ахь хӀара дири?» аьлча, «Ца дира», бохуш, дуьхьал вер вац иза. Керста стаг дуьхьал вер ву. Шена тӀе кхоьллина цӀе ю, и маликаш харц яздина ду, ша и дина дац бохуш дуьхьал вер ву керстаг. Амма ийман диллина волу стаг шен къинош далахь, сан Дела, даьлла хьуна соьгара иза, дина ас иза, даьлла соьгара иза, дина ас иза бохуша, дахкохь юьхьӀаьржа хӀуьттуш хир ву Далла хьалха. Дала эр ду боху цуьнга: иза хӀинца-м со хӀаллакьхилла дӀавела аьлла хетар ду боху, амма Дала эр ду боху: ас хьо дуьнен чохь волчу хенахь къайладаьхнера хьуна хьан и къинош, цхьаллиг царна хууш дац хьуна. ХӀинца ас хьан уьш гечдо хьуна, цхьаллиг царна хуур дац хьуна. Вайшинна юкъахь ду хьуна иза, хӀинца ас и гечдина хьуна, эр ду Дала цуьнга. ТӀаккха и меттахь и лай сужуде гӀур ву. Нахана цаьршимма дийцинарг хезна хир дац, амма и сужуде воьдуш гуш хир ду. И меттахь нахана хьалха цуьнан сий кхий хьаладер ду. Кхий, сий цуьнан хьаладер ду, хьажахь, ма дика лай ву и аьлла нахана хетар ду боху. Аьлча нахана цхьаллиг цхьаьнца цо дина долу цхьа а къа хуур дац, са динчу санна, цхьа дуьнен чохь къа а ца латош, цхьа лелла хилла волу стаг муха хир вара? Иштта кепехь, куьцехь дӀахӀоьттина хир ву боху иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху аято, нагахь санна стаг шен къинна къера хуьлий, соьгара даьлла хӀара аьлла, АллахӀана цуьнгара лууш дерг и ду, тӀаккха Далла и гечдан лууш хуьлу. Иза ийман диллина хилар билгало ю. Амма ша къа да а деш, и шен къин бала а боцуш, ша шегара и ца даьлча санна, ша и ца динча санна, бен башхо йоцуш лелий иза, Дала и кхий чу вогӀуьйту, кхийчун сий дойу. Хьуна карор ма бац АллахӀах тешаш, юханехьа эхартах тешаш, аьлча эхартан кечам беш, цу эхартан сагатдеш волу стаг, гергарло леладеш, бусалба нахана дуьхьала, бусалба дин дуьхьала, керстачу нахаца. Иштта и лелош верг царах цхьаъ ву иза. «من تشبه بقوم فإنه منهم». Цхьана къоман тарвелларг, цхьана къомах тарвелларг и царах цхьаъ ву, амалца, гӀиллакхца, духарца, леларца, Ӏарца, вахарца. ТӀаккха ойла йой ахь, царна гӀо деш хилча, тӀаккха муххале а хуьлу царах цхьаъ. Цундела «يبعث مع من أحب», шена безаш цаьрца гӀаттор волуш ву. Аьлча керста нахаца гергарло хиллехьа, цаьрца гӀаттор ву, бусалба нахаца хиллехьа, бусалба нахаца гӀаттор ву. Эцу кепара цӀа далахь адамаш ду вовшийн мостагӀий. Юха джинаш адамаш ду вовшийн мостагӀий. Цу кепара бусалба стеган мостагӀий алсам хуьлу. ЦӀа далахьа, бусалба стеган ша санна долу адамаш ду мостагӀий, уьш керста болу дела. ШолгӀа и шайтӀанаш ду цуьнан мостагӀий. Цуьнга даимана вониг де, диканиг ма де бохуш. Юха вайга къамел деш ву АллахӀ Дела. ХӀоранга, хӀай хьенех, хӀай минех, хӀай хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, ша долу адам эхарт дийнахь дерзана хир ду, стаг, зуда бен башха йоцуш. ТӀаккха Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Вовшийн Ӏавраташ гуш хир бу уьш», – аьлла. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Царна бала хир бац вовшийн шайна гуш дерг. Хьал цигахь кхин ирча хир ду. ХӀоран бала берг хир ду, шех хӀинца хӀун хир ду, ша мича гӀур ву, хӀун хоттур ду, хӀун барт хоттур бу. И бала хир бу церан». Эхарт дийнахь дуьххьара духар тӀедухур верг иза ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалам. Амма эхарт дийнахь хӀора хир ву шена тӀехь духар долуш, Делах шен кхераре хьаьжжина дуьнен чохь. Делах шен кхераре хьаьжжина дуьнен чохь хир ду эхарт дийнахь цуьнан духар. Цундела боху Дала: «ولباس التقوى ذلك خير». Ткъа амма шех кхоьруш долу духар дуй, иза гуттар а дика ду хьуна. Нагахь санна хьо Делах кхоьруш валахь, хьо Дала ларво массо а вочу хӀуманах. Дуьненах хьо Дала ларво массо а чу вон хӀуманах, эхартах. Цундела боху Дала, даиманна и шех кхерар и тӀедухуш хилалахь, бедар муха тӀеийзайо ахь? Эцу кепара шех кхерар тӀедухалахь даиман, эцо ларвийр ву хьуна хьо дуьненах, эцо ларвийр ву хьуна эхартах. Масала, шийла ю ахь духар тӀе а духий, хьо вохло, аьлча хьайн дегӀ ахь кӀелхьардоккху шелонах. Я йовха ю, хьо ӀиндагӀ кӀелвора, аьлча ӀиндагӀ хьайна тӀедоьгӀна санна хуьлу хьо. Я луьйдуш хьо, хи тӀаккха хьайна тӀедоьгӀна санна хуьлу хьо, аьлча хьайн дегӀ паргӀатдоккху ахь. Цу шадолу хӀумано хӀун го хьуна аьлча, шен кепара духар хуьлу иза. Амма гуттар а дика духар хӀун ду хаьий шуна, боху Дала? Иза шех кхерар ду шуна. Шех кхерар духар тӀедухуш, цу хӀуманна сагатдеш хуьлий хьо? Хьайн вукху духарна санна, масала, хӀара тишъелла сан, керла хӀума эца еза ас, Керла хеча эца еза ас, керла коч эца еза ас, керла мача эца еза ас бохуш, ма хуьлий иза хьо даиман? Эцу кепара, хӀан, сан ийман гӀеллуш ма ду, чӀагӀдан деза ас, дуккха Къуръан деша деза ас, Делан некъа тӀе къахьега деза ас, сагӀа дала деза ас, Дела хьахо веза ас, дика хила веза со, вон гӀиллакх дӀадаккха деза ас, дика амал хилийта еза ас, до дика стегегара масал эца деза ас, бохуш хуьлий хьо? Хьо иштта хила веза, тӀаккха хьо дика духар тӀедухуш ву. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. ХӀара хӀинца ша долу хӀара шен аяташ дарий? Ша дуьйцуш ма ду шуна, аша ойла ярхьама, цу наха ойла ярхьама. Дала боху, вай ойла ярхьама дуьйцуш ду шуна хӀара хӀума боху. ХӀара дийцар дуьйцуш ду, вай а, вай ницкъ ма бу вайгара гӀалаташ ца дийлийтар, даьллехь вай дахкох довлар, вай тоба дар. Дала иштта кхидӀа а боху: «يا بني آدم», хӀай Адам доьзал, шу Ӏеха ма дойла, шу тила ма дойла, шу галла а ма дохийла, шу питана чу а ма эгадойла, цу шайтӀано хьалха шу да-нана санна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шу ден нанна Адамна, Хьавана, Ӏалайхимуссалам, дуьххьара и хӀума ца девзаш хиларх терра, и шиъ цо Делаца дуй биъна, ледина, цаьршинга гӀалат далийтина шуна. Амма хӀинца шуна хууш ду шуна цаьршингара цу шайтӀано далийтина долу гӀалат. ХӀинца шуна хууш ду шуна, хӀинца шуна хууш ду шуна и шайтӀано и шу да-нана ледина хилар, шаьш лен ма дайталаш. ХӀинца мукъанен кхеттий шу, и шайтӀа баккъал шу мостагӀа хилар. И шу да-нана теша а тешна, Адам, Хьава, Ӏалайхимуссалам, и шиъ ялсамани чуьра арадаьккхина шуна. Цундела шу эцу шайтӀанах теша а теший, цунна тӀаьхьа а хӀиттий, жоьжахати чу ма гӀолаш, боху Дала. Муххале а ялсамани чу дан гӀерталаш, шайн да-нана санна, тоба а деш, и шиъ санна дахкох а долуш, довлуш шайгара даьлла долчу къинна. И шиъ ялсаманан духар а доьхна, паргӀат Ӏаш дара ялсаманан чохь. Амма цо цаьрша и шиъ ледина, цаьршингара дика Делан ниӀмат дӀа а даьккхина, и шиъ дерзина даьккхира. Шуна и дан гӀерташ ду шуна и шайтӀа. Шуна тӀера Делах кхерар дӀадаккха гӀерташ ду шуна иза. Шу Ӏавраташ гучудаха гӀерташ ду шуна иза. Шу тило гӀерташ ду хьуна иза. Шу юьхьӀаьржа хӀитта, шуна зен дан гӀерташ ду шуна и шайтӀа. И мостагӀа лацалаш, цунна муьтӀахь ма хилалаш, боху Дала вайна. Масала, шайтӀан вай го, амма шайтӀа вайна ца го. И вайна дицло, амма цунна вай диц ца ло. Цо цхьа вон хӀума дага ма даийтина, вай доьлхе и вон хӀума до, тухий таг ве а ве, оьгӀазвоьду. Иза шайтӀанера ду. السرعة من الشيطان. Сихалла иза шайтӀанера ю. Цундела ша оьгӀазвахча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алий, охьахаа, ламаз эца, суннат ламаз де, я дӀавижа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ОьгӀазвахча. ХӀунда аьлча иза шайтӀанера ду. ОьгӀазло иза шайтӀанера ю. Цундела хӀинца хьо оьгӀазвайтан, хьоьга цхьа хӀума дайта бу воллуш, доллуш ду иза, юха хьо дахкох ваха. Ахь цхьаьна тоха а там бу, ве а там бу, ахь иштта хӀумаш хуьлуш ма ду кху дуьнен чохь, оьгӀазвоьдий, стаг ве а вей, юханехь дахкох вуьйла иза. Амма вийна волу стаг схьавогӀур вац, иза ирча хӀума ду. Цундела Дала боху вайга, шу Ӏавраташ гучудаха гӀерташ ду шуна и шайтӀа. Шуьгара гӀалаташ а даьхна, юханехь шу нахал а даьхна, шуьх дела доллу хьуна иза. Цунна тӀаьхьа ма хӀитталаш, и шу мостагӀа дуй хаалаш, и диц ма делаш. Шуна ца гучу кепара цунна гуш ду хьуна шу, шу цӀийчухула лелаш ду шуна иза. Даиман шуна тӀехӀоьттина, шуна вон хӀума хьоьхуш ду хьуна иза. Аша лоцур дара и шайтӀа, боху Дала. Шена гергахь ша дӀа а теттина, шайна гергара. Аша муха лелор ду керста нахаца гергарло, ша цхьаъ ца веш болу? Аша муха лелор ду иблисица гергарло, шена дуьхьал даьлла долу? Ткъа иза шу мостагӀа ма ду, боху Дала. Хьуна цхьаьллиг цкъа реза хир ма вац я жуьгти, я жаӀар динехь верг, я цхьаьллиг цхьа керста а, хьо шен дине валлалц. И керста стаг хьуна мел чӀогӀа вела а къежа там бу хьуна. Хьуна баркаллаш баха а там бу хьуна, хьо дика стаг ву там бу хьуна цо баха. Хьуна гӀо дан а там бу цу керста стаго. Амма хьуна цкъа а и реза хир ма вац, хьо цунна везар ма вац, хьо шен дине валлалц. Хьо шен дине валлалц. ХӀунда аьлча ислам дин мостагӀа и волун дела. Хьан тӀаккха хьан хӀума ду, цуьнан шен хӀума ду. Цундела цхьаллиг цхьа бусалба стаг Ӏеха ма лойла, ша цхьана кестагана веза алий, и бакъ дац шуна. ХӀунда аьлча Дала бохург бакъ ду. Эцу кепара массарна а хаийла, иблис шен мостагӀа дуй, и цкъа а диц ма лойла цо. ТӀаккха и муха хир ду, шен дага цхьа вон хӀума диъча дан, иза шайтӀанера дуй хаий Ӏаддитийла цо, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим», алий. Диканиг ма де аьлла шен дага диънехь, иза шайтӀанера дуй алий, дӀа а теттина шен диканиг дойла цо. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.